De Welt sitt daut soo aun, daut de Christen sent dee, waut sikj apoat hoolen. Wuarom? Een nieet Joa haft aul aunjefongen. Wie haben aul eene Wäakj en dit Joa jeläft un ekj jleew, daut es goot jewast. Soo, wäa wudd daut jejleeft haben, daut 2022 wudd soo bosich noda komen, nä? Un soo, ekj frei mie vondoag hia. Ekj wensch jieda eena von junt een frooet Joa met een Deel Säajen un een Deel nieen Moot. Aule Väanämen un niee Aunfangs, waut eena eenjemol moaken deit, daut fält eenjemol, daut wie uk voll wieren, voll Fräd un voll vom Heiljen Jeist, nä? Soo daut wie kjennen een nieet Joa. Un daut Thema vondoag es, een Titel hab ekj dit jejäft, een niea Aunfank. Dit Wuat kjemt un wort mie kloa en de latste Deel von daut oole Joa. Un soo daut es een bät, wua daut Thema häakjemt. Ekj well vondoag von daut räden, waut Gott mie openboat haft, wua ekj een nieen Aunfank bruck, een nieet, fresch voll sennen. Un soo daut es een kjlien bät daut Thema vondoag. Well wie Gott danken fa dän nieen Aunfank. Voda, wie danken die, daut du ons vondoag latst hia sennen. Ekj dank die, Gott, daut du wundaboa best. Un ekj dank die fa jieda eena, waut hia es. Un wie weeten, daut du best en jiedem eenen. Du best doa en jieda, wäa daut aun die fält, daut du best aule Dach vom Nieen doa. Ekj dank die vondoag fa dise Tiet un wie jäwen daut en diene Henj. Un en 2009 muak ekj mol een nieen Aunfank, wua ekj äwa nodenkjen deed dise latste Deel. Un eenjemol es daut goot, wan wie trigjdenkjen doonen, waut es passieet von dan bat nu. Un some von de niee Aunfank, un ekj docht, jo, wan ekj dan nich haud mie bekjieet ooda mie met Gott bejäajent, dan wudd ekj vondoag, wan daut es noch never nich een Dinkj jewast, waut ekj jedocht hab, dit wudd aundasch veleicht bäta jeschauft haben. Soo, een kjlien bät von dee Sied well ekj een kjlien bät räden von een nieen Aunfank, daut wie fresch toopkomen met Gott un daut wie met Gott toopkomen derch dit Joa. Oba toom dän nieen Aunfank brukt et een poa Dinja. Un daut es, wua Menschen endren kjennen. Wan du meed best von een Dinkj doonen, waut die utjesaupt haft, waut die meed jemoakt haft, dan kaust du endren. Un toom dän nieen Aunfank bruck wie Gloowen. Wie motten jleewen kjennen. Oba wie brucken uk Vetruen. Un eenjemol, wan een niea Aunfank jemoakt es, dan es wada eent ooda daut aundre. Un ekj docht doa äwa mie perseenlich no, mien Aunfank wia, Gott wees mie een aundren Wajch. Mien Läwen bat dee Tiet wia, doa wia nich Fräd aun mie, doa wia nich Sechaheit un doa wia nich Fräd. Daut wia een oola Wajch von Läwen. Gott wees mie derch daut Wuat un derch waut Menschen to mie räden een nieen Aunfank. Un dän nieen Aunfank un dän nieen Wajch sie ekj vondoag noch emma dankboa fa. Oba wan wie en de gaunze History trigjkjikjen doonen, dit es waut ons emma aula passieet. Un tweschen dan mau eemol dan foll wie, kom wie rauf. Un ekj weet nich, veleicht sie ekj de eensja. Oba dit passieet dan mau eemol, dan foll wie ons soo, okay, de Fräd es wajch, daut jeistelje Läwen haft weinja Wieet en ons. Met Gott perseenlich sennen es nich doa, daut es irjentwua veloaren. Un en de gaunze History von de Bibel, doa seenen wie daut emma, daut Gott kjemt emma trigj no dise Menschen. Gott haud een Aunfank jemoakt met Adam un Eva, un daut es wua de Aunfank es, un Gott haud daut aula fein jemoakt. Oba Sind kjemt doamank un Gott kjemt trigj no dit poa Lied, un dee rät to an, un dee muak een nieen Aunfank. Lota seenen wie daut von Abraham. Gott haud Abraham jefungen. Un Gott sach en Abraham to dee Tiet uk, hee wia een gooda Maun, een goodet Biespel, toom een nieen Aunfank moaken, wua Jesus häakjeem. Oba en de Tweschentiet dan passieed doa een Dinkj, un Abraham wull Gott met uthalpen, un soo daut daut wudd bosja gonen. Un dan seenen wie daut, daut schauft nich. Abraham woat wieda auf von Gott. Gott kjemt trigj no Abraham un hee moakt een nieen Aunfank. Dee sajcht, daut es nich de Wajch, waut du sajchst. Ekj haud een Vespräakjen jejäft, Gott haud een Vespräakjen jejäft, un daut Vespräakjen steit noch emma. Un soo, Abraham kjemt trigj no Gott. Lota seenen wie daut von Jakob. Jakob haud Gott bejäajent. Un no eene jewesse Tiet, dan feeld hee Angst rom sikj. Hee feeld nich mea, daut Gott doa wia. Hee wia nich connected met Gott. Un Gott kjemt trigj no Jakob un dee bejäajent dän un dee moakt een nieen Aunfank. Un doa kjemt Israel wieda. Aul dise Persoonen en de History, aus ekj doaräwa nodenkjen deed, dan docht ekj, Gott es een Gott von nieen Aunfank. Un een niea Aunfank meent nich emma, daut wie ons bekjieren doonen, oba daut wie een freschen Aunfank moaken, met Gott toop to komen. Met Gott een nieet Joa. Wie haben aule veschiedne Plons, veschiedne Oabeiten, veschiedne Gowen un uk veschiedne Väanämens fa dit Joa. Veschiedne Zielen, waut wie wellen erreichen. Un daut brukt, daut wie met Gott toop komen, toom daut wie kjennen, ons Jefeelsläwen kaun jesunt sennen. Daut brukt, daut wie met Gott eent sent. David wia uk eene Persoon, waut, wua wie seenen, waut Jesus rät goot von David. De Bibel rät von disen gooden Maun. Oba wan wie dän siene Jeschicht seenen, dan seenen wie, daut daut en dän sien Heim wia een Deel Schwierichkjeiten. Doa wia een vebroakenet Heim. De Famielje haud een Deel Schwierichkjeiten. Oba aus Gott dän lota bejäajent un hee kjemt trigj no Gott, daut jeft een nieen Aunfank. Un wie haben vondoag noch emma goode Woakjen von dän nieen Aunfank. Un soo seenen wie eene Persoon no de aundre. Un ekj jleew goanich, daut wie soo väl aundasch sent. Wäajen en de Tiet, wua wie läwen, un ekj docht besonda aun de Tiet aun ver Wienachten un wäarent de Wienachten un daut niee Joa Aunfank, daut jeft väl Druck en Menschen. Väl, väl, väle Depression, väle Menschen komen en eene diestre Welt nenn, wua doa nich Odem es, wua doa nich Fräd es em Läwen. Un ekj docht, een niea Aunfank fa mie wudd goot sennen. Fresch väanämen, waut wie aul lang trigj aunjefongen haben. Un wan du noch never hast een nieen Aunfank jemoakt met Gott, daut es eene goode Tiet, om een nieen Aunfank moaken. Wan daut sent de Dinja, waut ons Rechtunk jäwen. Een niea Aunfank met Gott kaun dien Läwen eene Rechtunk jäwen. Un daut es goot fa ons, fa mie perseenlich, von dän Moment, von dan aun, sent een poa Dinja passieet. Emotions sent, emotionell es wichtich fa mie. Oba daut daut jesunt es, daut kaun passieren, derch daut wie met Gott toopkomen. Vondoag dän Dach es ons Jefeelsläwen daut Wichtichste, daut wie jesunt sent. Wan wie nich jesunt sent en ons Jefeelsläwen, dan haft leicht eent waut Krauft aun ons. Leicht kaun ons eent waut dolbrinjen. Oba wan wie stoakj sent en dee Sied, un doa kjenn wie bloos stoakj sennen, wan wie secha sent met Gott, un wie sent eent met Gott. Wie kjennen veschiedne Dinja doonen, oba dit es de Schlätel toom jesunt sennen. Toom een jesundet Jefeelsläwen. Von Moses seenen wie krakjt deeselwje Jeschicht. Moses haud jelieet, dee haud de baste School jehaut, äwa däm wia waut passieet. Un hee docht, met am wia daut bloos, hee kunn nich met Gott toop schaufen. Soo, hee jeit no siene Oabeit un Gott kjemt doa han un Gott rät to dän. Un Gott rät met Moses. Un dee brinjt Moses trigj no Gott. Un aus Moses oppkjikjen deed, dan, un wie seenen daut, daut jeft de baste, de stoakjste Leida, waut wie jemols jeseenen haben en de Bibel. Aul dise Dinja kjenn wie seenen en de vegangne Tiet, en de Oole Tastament, en de Jeschicht. Oba de Froag es, wua sent ekj un du? Waut doo wie, waut doo ekj, waut deist du, daut wie trigj no Gott komen, daut wie eent sent met Gott? Wie räden von dän Wieet, un dankscheen äwen fa daut Räden, daut wie paussen doonen bie dit Thema. Daut es wichtich, daut wie Jesus perseenlich kjanen doonen. Wäajen waut? Wäajen daut es onse Rechtunk. Hee es ons Biespel. Wie seenen daut en de gaunze Jeschicht, daut Gott sach dän grooten Wieet aun Menschen. Wäajen waut kjeem Gott trigj no jieda Persoon? Wäajen waut kjemt Gott jieda Morjen trigj no mie un die? Wuarom es doa jieda Dach fresche Jnod fa ons? Daut es, wäajen Gott haft een Wieet opp ons jesat. Wie sent, un ekj jleew, wie kjennen uk goot utspräakjen met Wieet, waut fa Wieet Gott haft opp ons jesat, opp de Menschen. Nich bloos wie, waut hia bennen sent, oba de Menschheit opp dise Welt. Gott jeef een grooten Wieet. Un wie seenen daut derch, daut Jesus sien Läwen jeef. Daut wia nich bloos daut, daut hee sien Läwen jeef fa dee, waut aun am jleewen. Daut wia, daut de gaunze Welt wudd seenen, woo väl Wieet un woo väl Gott an schazen deed. Woo väl Gott ons schazen deed. Un wie sent doa aula met aun. Wie haben een Tekst, waut mie jankat to läsen. Un ekj hop, dit kaun bloos een Troost sennen, een Moot sennen fa die, daut wie kjennen trigjkomen un nie een Aunfank moaken. Un nie een Aunfank meent nich, daut daut Oole es nich to brucken. Un nie een Aunfank es bloos von freschen väanämen. En Kloagelieda 3, Varsch 20. Un ekj wudd jleichen met junt toop dit to läsen, oba wan jie daut doa haben, woa wie daut mol läsen. Un dis Schriewa haud, ekj jleew, Schwierichkjeiten bejäajent. Ekj jleew, dee wia meed von veschiedne Dinja, waut väajegonen wieren. Hee kjand Gott siene Wäaj. Hee wist daut, daut Gott wia emma doa. Gott haud emma jerät, daut daut Volkj sull endren. Un äwa däm wieren doa Dinja passieet, daut daut Volkj wia veschlapt worden. Wäajen waut? Wäajen doa wia nich, daut daut Volkj oppkjikjen deed no Gott. Un dan passieet dit, oba hee rät hia von sien Hoat. Un daut es, waut mie wichtich es. Dan sajcht hia en Varsch 20, 3 Varsch 20: "Jiedet Mol, wan ekj doaräwa nodenkjen mott, sie ekj bedrekjt un vetwiewelt. Oba doa es dit, aun waut ekj mie hool, un dan läw ekj wada opp. Un daut es dit: Däm Harn siene Leew es truhoatich, doa es kjeen Enj von woo jenstig hee es, soo es hee jieda Morjen vom Nieen." Un dit es interessaunt. Dit mott wie ons teekjnen, wäajen aul dee Doag, wua wie ons nich no feelen, daut Gott doa es, dan weet wie daut, daut Gott wia doch doa. Wäajen jieda Morjen, Gott es doa. Gott es, siene Leew es jieda Dach vom Nieen. Un wan wie dit weeten, un dit en ons es, daut moakt een Unjascheet. Daut moakt een Unjascheet en ons Denkjen. Daut to weeten, krakjt endoont woo ekj mie feelen deed, woo ekj derchjekomen sie dän väajen Dach, vondoag es een niea Dach. Un Gott es doa, toom daut wie kjennen met Gott toop dän nieen Dach. Un dee sajcht hia, daut es grootoatich, woo eena sikj opp die veloten kaun, opp Gott veloten kaun. Ekj saj met mien gaunzet Hoat, de Har es waut mie fält, ekj lua no waut hee doonen woat. De Har es däm goot, dee no sienen Wajch luat un no am frajcht. Een poa interessaunte Wieed, wua ekj jleew, waut wichtich sent. Wie kjennen ons opp Gott veloten. Kjeen Ahnung, woo sikj daut felt, dän Aunfank, waut Gott aun die jemoakt haft, dän helt Gott. Gott helt daut Vespräakjen. Daut es nich een tweesiedjet, wan ekj mie rauf feel, daut daut aundre dan uk velat. Gott es doa. Wie kjennen ons opp Gott veloten. Un Gott weet daut, daut wie soone Doag woaren haben, wua wie ons nich feelen no trigj no Gott. Gott kjant ons bäta, aus wie ons selfst kjanen. Un doawäajen sajcht hee doano, hee es doa. Krakjt endoont waut. Wie sent kortkomende Menschen. Un daut es goot fa ons, wan wie weeten, daut wie ons kjennen opp Gott veloten. Wäajen waut? Wäajen daut jeft ons Rechtunk. De Entscheidunk, waut ekj vondoag moaken doo, dee woaren, wan ekj daut weet, daut ekj kaun mie opp Gott veloten, dan weet ekj daut, daut ekj hab wäm, wua ekj mie aun vetruen kaun. Un daut es wieetvoll. Un dan sajcht hee hia toolatst en disen Varsch, dee wäa no am frajcht. Wie haben ons jelieet, daut wie froagen no Dinja. Mank de Christen es daut sea bekaunt, daut wie bäden, oba wie bäden fa Dinja, fa veschiedne Dinja, fa Menschen, fa Sachen, wua wie met beschäftigt sent, fa Beschutzung, fa aul dise Dinja. Un daut es goanich schlajcht. Oba moakj, waut hee sajcht, dee wäa no am frajcht. Wäa haft een Jebädsläwen, wua du jieda Dach bloos waut met Gott toop sennen? Wua du kjeene Dinja beduaren, wua du kjeene Dinja no froagen deist, oba du west bloos met Gott toop sennen. Ekj jleew, dit es eene feine Tiet, om daut wie ons een Ziel moaken, daut wie wellen met Gott perseenlich sennen. Un daut kjenn wie, un bloos een Väanämen, hia es een interessauntet Dinkj. Wie kjennen ons veschiedne Dinja väanämen. Oba ekj hab mie foaken aunjeschmäat met Väanämen. Väanämen es nich de Wajch, om daut to doonen. Wie motten een Ziel saten, wan wie wellen waut erreichen. Wan wie een Ziel saten, wua wie wellen hankomen, dan weet wie, waut wie vondoag, morjen un von hia bat doa doonen woaren, bat wie daut erreichen doonen. Un daut es eenjemol veleicht nich daut baste, waut doa maklich es, waut doa comfortable es. Oba wie motten ons uk lieren, met dee Dinja omgonen, waut nich soo maklich sent. Wie haben ons veleicht jelieet, daut wie emma disen Wajch ons jemietlich aunsaten, nä? Wie woaren daut mol omtuschen. Daut mol met mie toop. Daut mol soo steit. Nä, daut mol krakjt aundasch. Woo spieet sikj daut? Es daut oajch? Daut es daut selwje. Jie seenen daut goanich, woo sikj daut hia soo feelt. Oba daut feelt sikj uncomfortable. Un daut es goanich schlajcht. Niee Dinja proowen un nieen Aunfank moaken, waut du ea nich jedonen hast. Trigj met Gott toopkomen, aum aundren Wajch die lieren met Gott vetalen. Daut du no Gott froagen deist, daut du no Jesus froagen deist. Un ekj jleich disen Schriewa sien Hoat. Dee sajcht hia wieda, daut es daut goot wieet, stell fa dän Harn un siene Help to luren. Un dan sajcht hee daut näakjste Poat, daut es daut goot fa eenem, wan eena enne Jugent daut Schwoare droagen lieet. Wan eena bie junk daut Schwoare droagen lieet. Weetst, un ekj sie dankboa fa dit Poat. Doa sent een Deel Dinja passieet en mien Läwen, en ons Läwen, wan ekj dit schwoare Droagen nich jelieet haud bie junk, un daut ekj nich wist, no wäm ekj kunn gonen, wan schwoare Dinja passieren, daut wudd schwierich sennen. Mie wudd et schwierich loten fa mie selfst. Wan daut es goot to weeten, opp wäm wie ons kjennen veloten. Krakjt een Wuat. Läwen es opp dise Ieed goanich secha. Un wie weeten nich von waut ons bejäajnen woat en dit Joa. Oba ekj weet dit, daut es goot, daut wie Gott kjanen kjennen. Daut es goot fa ons, daut wie Gott, Jesus kjanen lieren. Un wie woaren en, wan wie Jesus kjanen lieren, waut fa een Wieet hee haft opp ons. Dit es daut näakjste Dinkj. Wan wie daut weeten, woo väl wieet wie sent en Gott siene Uagen, en Jesus siene Uagen, woo väl Valor hee ons jejäft haft, dan well wie am deenen. Un daut es een goodet Dinkj, wiels wan wie daut weeten, daut wie irjentwaut schazen doonen, dan well wie daut deenen. Un wie wellen däm Harn deenen. Un wuarom wudd wie nich? Wiels daut es daut eensje, waut wie haben. En Psalm 73 hab wie noch een poa Varschen von disen Schriewa. Dee sajcht: "Wäm hab ekj em Himmel buta die? Doa es nuscht opp Ieed, daut ekj haben mucht buta die. Mien Kjarpa, mien Hoat muchten vesajen, oba Gott es de Krauft en mie un woat daut uk eewich bliewen." Dit es Dit es een aundret wichtjet Poat äwa to denkjen. Dän Aunfank, waut Gott jemoakt haft en dien Läwen, en mien Läwen, waut wie met Jesus jemoakt haben, daut es nich bloos fa dise Ieed. Daut es een eewjet Dinkj, daut woat uk fa emma bliewen. Daut woat nich bloos hia soo sennen. Un dit jeft ons Moot, daut wie trigjkomen, daut ons Velangen es doa fa dit. Wäajen waut, wäajen daut haft een eewjen Wieet, daut haft nich een Wieet fa dise Ieed. Oba daut es krakjt daut näakjste Poat, wua mie aun een kjlien bät von to räden. Wie weeten daut, daut Jesus aul dise Dinja haft ons jejäft. Un wie weeten daut, daut wie kjennen met am toop sennen, wie kjennen opp am veloten. Un daut es een Dinkj, waut Jesus ons jejäft haft. Un daut es, wie sent opp dise Ieed, toom daut wie dise Ieed, dise Welt, dit aunbeeden doonen. Daut es een kjlien bät soo aus dit. Fa dee, waut doa Videos moaken doonen, noch mol, dee weeten, woo daut schauft. Du deist irjent waut filming un du deist bloos dän Video, wua dan wie daut live moaken. Lota, wan du weetst, daut dit Poat es daut, waut du west, dan deist du aule clearen un dän Title doabie moaken, soo daut daut foadich es. Weetst du, aus Gott de Ieed jemoakt haud, dan haud hee dee gaunz foadich jemoakt. Met aule clear, met aules, waut doa fälen deed. Oba Sind kjeem doamank un dan veloa daut doa. Un Gott muak een nieen Aunfank met Adam un Eva un lota met aule veschiedne Menschen, met mie un die. Un de Ieed haft never, de Welt haft never de clearen trigjjekjräajen. Oba ekj un du haben. Derch Jesus. Un Jesus sajcht, wie sent fa een Dinkj hia. Daut wie de Welt trigjbrinjen no am. Daut dee Menschen, waut doa nich Jesus kjanen, daut wie dee wieetschazen doonen. Un daut es, wua hee sajcht, daut jie sent daut Licht un daut Solt. Een aundret Wuat, waut hee sajcht, es, dän Wieet, waut ekj junt jejäft hab, waut jie nu weeten, daut jie mie deenen doonen, dän jäft nu no dee Menschen, waut doa nich Jesus kjanen doonen. Un soo schwind aus wie irjent waut wieetschazen doonen, dan deen wie, dan woa wie Deena. Daut es een kjlien bät soo aus dit. Wan ekj miene Famielje schazen doo, dan woa ekj mie unja an stalen. Wan ekj miene Kjinja schazen doo, dan woa ekj miene Kjinja deenen. Dan sie ekj nich disa von wiet auf. Soo, un hia es daut Dinkj, manche Christen haben emma jedocht, daut dän Wieet, waut Gott ons jejäft haft, daut es, toom daut wie ons aun sikj goot sent, wan de Christen. Oba wie denkjen doa nich aun, daut de Welt dit es, waut wie sellen goot sennen. Ons Wieet, waut wie sellen haben fa de Veloarne, daut es buta. Daut es hia uk, oba daut es en aulawäajen. Un daut kjemt, John Maxwell sajcht et dit, wan du something sitst en de näakjste Persoon, dan woascht du die halpen. Wan du something lieescht von de näakjste Persoon, dan woascht du daut doonen. Oba wan du daut enwoascht, daut de näakjste Persoon die schazen deit, dan woascht du dän Deena. Nu, wan wie daut enwoaren, un wan dit en ons woat komen, daut wie de Welt schazen woaren, dan woa wie de Welt deenen. Daut es goanich ne Froag. Wuarom doo wie nich? Wiels wie, I don't know. Ekj kaun nich de Auntwuat aula. Oba ekj weet daut, wan wie daut schazen woaren, wan wie de Menschen schazen woaren, waut doa nich Jesus kjanen, dan woa wie Deena woaren. Un daut es, wua wie han wellen. Daut es, wua Jesus ons jemoakt haft, daut wie dän eena dän aundren deenen. Un daut es eent von de Wieeten, waut wie uk en dise Kjoakj väl jehieet haben. Wie deenen ons aun sikj. Ons unjarenaunda, oba wie komen en dit Poat, daut wie de Welt deenen. Dit es een interessauntet Poat. Aus Jesus de Apostel haud jelieet, un wia en dän Himmel jefoaren, wie jleewen veleicht, dee hauden daut dan aula kloa. Oba doa wia eene Jefoa en dee. Un daut es, waut Gott emma trigjkjeem no dee. Un eene von dee Jeschichten es Petrus. Aus Petrus en Joppe wia, un dit es eene bekaunde Jeschicht fa junt, dan wia dee aum Dak un dee wia hungrich un docht äwa aule Oabeit no, waut hee bat soo wiet jedonen haud. Un met eemol kjemt doa, sitt hee enne Vision, waut am sea butajeweenlich wia. Un daut haud to doonen met aul dise Tieren, waut doa en Loaken rauf kjeemen, waut de Stemm säd: "Näm, schlacht un ät." Kjeen Unjascheet, aules äwareen. Un ekj jleew, hee kunn daut doa nich gaunz vestonen un hee wia brow jenuach, hee säd: "No, dit, bat soo wiet hab ekj noch never von aul dise veschiedne Tieren jejäten, soo ekj well nu uk nich." Un daut passieet wada un wada dreemol. Un dan sajcht daut doa en Aposteljeschicht 10, 14 un 15. Petrus säd: "O nä, Herr, wiels ekj hab noch niemols waut jemeen ooda onreinet jejäten." De Stemm säd daut tweede Mol to am: "Waut Gott jereinicht haft, moak du nich jemeen." Un et es interessaunt, doaräwa notodenkjen. Een aundret Wuat, waut ekj hia jlikj nenn to sajen, daut waut Gott Wieet jeschazt haft, daut daut nich to Sied. Daut waut Gott een Wieet jejäft haft, daut daut nich to Sied. Un daut es sea interessaunt, wan wie doaräwa nodenkjen. Un dan en deeselwje Tiet passieet daut, daut doa een poa Mana aun de Däa wieren un Petrus sitt dise gaunze Erfoarunk. Oba dan en Varsch 34, aus dee bie de Städ wieren, wua Gott an han wull, dan sajcht Petrus dit. Dan funk Petrus aun to räden un säd: "Nu see ekj woarhauftich, daut Gott mank de Menschen kjeen Unjascheet moaken deit." Un daut es een wichtjet Poat fa mie. Daut Gott mank de Menschen moakt kjeen Unjascheet. Wuarom dan nich du? Wan wie daut Licht sent fa de Welt, wie daut Solt sent, wie daut sent, om de Welt trigj no Gott brinjen. Waut moakt ons denkjen, daut wie kjennen Unjascheeten moaken? Daut es interessaunt, wan wie denkjen dan aun de, un dit passieet mank de Christen. De Welt sitt daut soo aun, daut de Christen sent dee, waut sikj apoat hoolen. Wuarom? Daut saul krakjt omjedreit sennen. De Welt saul daut soo seenen, daut de Christen sent dee, waut de Welt schazen doonen. Un wie sent comfortable met doa, wua wie sent en onse Grupp. Wiels wie dee Dinja doonen, waut nich soo comfortable sent. Un daut haft to doonen met, daut wie dän Näakjsten schazen doonen. Dee, wäa nich Jesus kjanen deit, dee, wäa nich weet, aun wäm dee sikj hoolen kaun, däm fält daut. Däm fält daut, daut hee daut weet, daut doa es somebody, wäa doa waut rom jeft von am. Un eejentlich kaun dän Aunfank moaken. Petrus lieet daut opp disen Wajch, daut Gott moakt kjeen Unjascheet. Gott haft een Wieet jesat opp de Menschen, kjeen Wuat. Un eejentlich sent doa mank. En aundre Wieed, Petrus saul de Welt, kjeen Wuat von de Rauss Menschen, daut wie de trigj en Jeschmack brinjen, daut Solt sennen fa dee. Daut es interessaunt, daut wie jedocht haben, emma, daut es bloos een Wajch, woo wie daut kjennen. Nu, un doa haben wie veleicht een kjlien bät ons uk jemietlich jesat, oba wie jleewen, daut es een Wajch, om dit to doonen. Oba wie weeten daut nich, daut Gott brukt dusende Wäaj. Een Wajch es de Kjoakj, om daut to doonen. Een aundra Wajch es de Oabeit, waut om daut to doonen. Wie kjennen, doa sent Wäaj, mea aus waut wie ons väastalen kjennen. Kjoakjen haben emma jefokust aun, daut passieet bloos en de Kjoakj. En de Kjoakj doo wie de Menschen schazen. Oba aul dee, waut doa nich Kjoakj kjanen un waut doa nich Christen kjanen un nich jlikjen doonen, dee woaren daut never enwoaren, waut fa Wieet Gott haft opp an jesat. Wan wie daut nich sajen doonen. Soo, ekj jleew, een niea Aunfank fangt met ons aun. Daut wie met Gott toop sent, daut wie no Gott froagen doonen, soo aus de Schriewa sajcht, un daut wie Omstend toloten, oba daut wie met Gott perseenlich sent. Wan daut es entowoaren, woo een Onfräd de Welt es, nich bloos Mexiko, derch aule veschiedne Dinja, waut aul passieet sent, derch de Pandemie, doa es eene groote Onsechaheit. Oba wan ekj un du met Gott toop sent, waut kaun ons grulen? Waut kaun ons dolla Fräd jäwen, aus daut wie sent secha? Un dit helt ons Jefeelsläwen jesunt, wan wie met Gott perseenlich sent. Un du woascht daut erfoaren haben. Soo, een Aunfank met Gott. Un daut tweede, dän Wieet kjanen lieren, waut Gott ons jejäft haft. Un daut dredde, daut wie dän Wieet, waut Gott jejäft haft, äwa ons sajen. Un ekj jleew, daut woat een goodet, wan wie dise Dinja woaren bestendich doonen, bat dit Joa derch es, daut woat een grooten Unjascheet jemoakt haben en dien Läwen. Un en deel aundre Menschen äa Läwen. Ekj jleew, Gott haft groote Dinja aum komen met ons. Un doa sent een Deel Oabeiten, een Deel veschiedne Dinja, waut ons kjennen wajchhoolen. Oba wan dit doa es, aules woat goot utkomen, wiels hee sajcht, siene Leew es jieda Morjen von nieem doa. Daut, waut jistren passieet es, vondoag es een niea Dach. Wan wie positiv aun daut Läwen nodenkjen un wie kjennen een Unjascheet moaken. En Johanes finj wie een Poat, wua Jesus to de Jinja rät. Un dee sajcht een interessauntet Wuat. Dee sajcht, Frucht brinjen es nich mäajlich, wan wie nich met Gott connected sent. Daut es onmäajlich, daut wie kjennen Frucht brinjen, wan wie nich connected sent met Gott. Un dee brukt daut Biespel doa von de Wienstud un de Wienrank. Wan de Aust woat aufjehakt, dan kaun dee nich Frucht brinjen. Un Jesus es de Wienstud un hee es dee, waut daut Läwen jeft. Wan wie nich connected sent, dan es daut onmäajlich, daut woaren goode Dinja passieren. Wie wundren ons foaken, wuarom passieet dit, wuarom passieet jant, wuarom es dit to ons passieet. Oba denkj aun dit Poat. Wan du connected best met Gott, daut woat nich aundasch sennen, aus daut doa woat Frucht rutkomen. Un de Frucht woat goot sennen. Onen daut jeft daut nich goode Frucht. Hia es eene Froag. Hast du nie een Aunfank jemoakt aul en dien Läwen, wua du west en Gott siene Wäaj sennen? Wan daut noch never passieet es, daut es eene goode Tiet, om daut to doonen. Denkj doaräwa no, woo dien Läwen steit. Un waut es dien Velangen fa een nieet Joa, fa een nieen Aunfank? Waut es de niee Aunfank, waut du perseenlich west aunfangen? Veleicht es een gaunz aundret, aus waut ekj hia saj. Oba moak secha, daut doa something es, waut die Läwen jeft, waut die Moot jeft, waut die halpen deit, daut du noda no Gott kjemst. Un ekj wudd jleichen to bäden, un du eent wäa well een nieen Aunfank moaken, daut es eene goode Tiet, om die dolsaten, moak dän Aunfank nu. Ekj jleew, daut es eene goode Tiet, om Zielen saten, waut du west en dit Joa erreichen, wua du west hankomen, von doa, wua du vondoag best, waut es de Prozess, waut du west derch dit Joa doonen. Un Väanämens endren nich daut Läwen, oba een Ziel deit. Wan du een Ziel satst, dan weetst du, daut von doa, du west bat doa komen, un toom bat doa komen brukt daut jieda Dach du waut to doonen. Lot ons bäden. Himmlischa Voda, ekj dank die fa goot sennen to ons, fa ons dän Wieet jäwen, fa ons schatzen, daut du dien Läwen jeefst fa ons, soo daut wie kjennen secha sennen, daut wie kjennen Fräd haben, daut ons Läwen kaun jesunt sennen. Herr Jesus, ekj dank die fa jieda eena, waut hia es. Un ekj froag die, wan doa Onfräd es, wan doa nich Moot es, daut du wurscht troosten, Troost jäwen, wiels dit es wäa du best. Du best dee, wäa doa niee Jnod haft, jieda Dach. Herr Jesus, ekj dank die fa dee, waut doa aul lang trigj han jescheit, die nofoljen. Ekj bäd, daut du wurscht säajnen, du wurscht Wieet jäwen, Läwen jäwen, soo daut Menschen kjennen noda komen no die un daut wie kjennen met die toop derch dit Joa. Voda, ekj dank die uk fa dee, waut doa hia sent, veleicht waut doa toohorchen doonen, waut noch never han Entscheidungen jemoakt, die nofoljen. Ekj bäd, daut du an wurscht aunrieren, daut see wudden dän Wajch seenen, woo see kjennen wiedakomen, dän Wajch kjennen seenen, woo see kjennen no die komen, un daut wie kjennen, un daut wie aule kjennen perseenlich sennen met die. Em Nomen Jesus Christus, Amen.